Бур ӝытэн! Дыр вуиз элькунысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Александр Бикузин. Кутскомы валтӥсез бордысен. Кулэстэм дунын комбайнъёс басьтозы шаерысьтымы гурт возёсъёс. Элькун кивалтэт но Ростсельмаш огазеяськон валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥзы. Куасьмем тэль интые пинал писпуос. Можга лесничествоын 3 миллион кызъёс мерттыны чаклало. Та дыре кидысъёс дасяло. Брангуртысь черкын та арнязэ нуналаз кык пол службаос мыно. Храме матысь гуртъёсысь сяна пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь калык вуэ. Кулэстэм дунын комбайнъёс басьтозы шаерысьтымы гурт возёсъёс. Элькун кивалтэт но Ростсельмаш огазеяськон валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥзы. Вераны кулэ, тупанкыл кыкетӥез луэ ни. Мийым кутэм ужкагазлы луыса, ичигес дунын дорамы 58 комбайнъёс но косилкаос вуизы. Нош туэ 70 котыр пӧртэм техника басьтыны чакламын. Со юрттыны кулэ элькун кивалтэтэн пуктэм бадӟым ужпумез вормыны. 2020-тӥ арлы Удмуртиын миллион тонна йӧл кыскыны чакламын. Со понна ик туэ агропромогетлы элькун коньдэтысь 10 процентлы тросгес уксё висъяськоз. Озьы ик кивалтэтын пусйизы, тӧрлыкын эскериськоз гурт техникаез софинансирование амалэн басьтон но. Можга лесничествоын 3 миллион кызъёс мерттыны чаклало. Та дыре нимысьтыз амалъя кидысъёсты дасяло. Можга ёросысь нюлэсчиослэн тулыс ужъёслы дасяськонэнызы тодматскиз Юргис Алексеев. Нырысь учкыса, бульдозерен донгем лымы люк кадь гинэ адӟиське, нош пушказ зэмос зарни, тулыс кизьыны чаклам кыз кидыс. Сое лымы пушкы интыяло сайкатон вылысь. Татын конкретно кыз кидыс 140 килограмм, 144 килограмм снеговать каремын. Кык ящике понэмын со. Ящикын пыдэсаз лымы 10-15 сантиметр понӥськом. И со улэ кидыс, кыз кидыс 3-5 сантиметр понӥськом. Сэре нош ик 10-15 сантиметр лымы и 2-5 сантиметр кидыс понӥськом. Лымы медаз шуна шуыса, кидыс возён инты вылтӥз пул пызен шобыртэмын на. Татын кидысъёс утиськозы куартолэзёзь. Собере соосты куасьтыса кизёзы. Гужем ини ог 2 гектар муос вылын пичи писпуос потозы. Соосты нюлэсчиос утялтыса возёзы, жуг-жагзэ урозы. Азьланяз та пинал кызъёс быдэс шаерамы вӧлмыны быгатозы. Соосты куасьмем нюлэсъёсты куарам интые мерттыны кутозы. Кускыли бичан-дасян ласянь сюлмаськонзы туэ нюлэсчиослэн ӧвӧл. Кыз сётэ урожайность, кускылиез солэн луэ раз ньыль арлы огпол примерно, сыӵе промежутокен. Куке вот солэн массовый урожай луэ. А каждый ар со уг сёты кускыли. Кызъёс бусьтыр кидыс сётӥзы валля арын, соку нюлэс возёсын ужасьёс кӧня ке арлы тырмымон кидыс дасязы. Сое табере тулыслы быдэ кизё, нюлэсъёсты выльдо. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сак луыны куро бакча емыш кидысъёсын но. Соосын вузкарисьёсты син улазы возё Россельхознадзорысь ӧнерчиос. Нош улосчиосмылы ӵекто юмоке шедёнтэм вылысь туж чакласькыса оскымон вузкаронъёсын басьяськыны. Уго урод кидысъёсын вузаськисьёс но вань. Вань кудӥз вот тани огшоры вузаськыса ветлӥсьёс, кыӵе ке ульчатӥ но, организациостӥ но ветло, соослэн нокыӵе но документъёссы но ӧвӧл, ӟечлыксэ кидыслэсь уг возьмато номырзэ но. Соин соослэсь лучше басьтоно ӧвӧл. Сӥзьыл ӟеч емыш басьтон понна кун инспекторъёс улосчиосмылы дӥсьтӥсьгес кариськыны ӵекто. Возьдаськоно ӧвӧл вузкарисьёслэсь кидысъёслэн ӟечлыксы сярысь ужкагазъёсты курыны но соосты умой-умой эскерыны. Чакласьконо ваньбур басьтӥсьёслы. Суд приставъёс иворто: Воткакарын улӥсь машинатэк но, коньдонтэк но кылиз. Воргорон куинь ар талэсь азьло автомобиль басьтӥз. Нош та нуналъёсы сое суд приставъёс талазы. Азьвыл кузёез, Ярославльысь кышномурт, банкысь кредитэн басьтэм машиназэ солы вузаз, нош пунэме кылемъёссэ ӧз ворса. Солы луыса автомашиналэн выль кузёез техникаезтэк кылиз. Суд приставъёс иворто: таӵе учыръёс медам луэ шуыса, автомашина, корка, квартира басьтон азяды вузкарись сярысь одно ик ивор люканы тырше. Тырыськонъёссэс люкам муртъёс сярысь тодыны луэ суд приставъёслэн, кун автоинспекцилэн, нотариальной палаталэн сайтъёсысьтызы. Удмуртиысь Кун Кенеш Ижкарысь кудӟытӥсь юонъёсын вузкарись вань ларёкъёсты утялтыны куре. Таӵе ӵектон верамын вал туннэ парламентлэн президиумезлэн кенешоназ. Депутатъёс ӵектонэн Ижкар администрацие потыны кенешизы. Туннэ карын ужзэс азьланьто сиён юонэн уй-нунал ӵоже вузкарись ларёкъёс. Эскеронъёс возьмато: отын лушкемен сур но спирто суретъёсты вӧлмыто. Кылем ар ӵоже таӵе вузкаронъёс вылэ 15 административной ужъёс ӝутэмын вал. Со туж ичи, лыдъяло депутатъёс. Котькудзэ эскерыса ветлэм интые умойгес луысал таӵе ларёкъёслэсь ужзэс воксё дугдытыны. Сыӵе ларёкъёс, кудъёсыз туннэ вузало сиён-юонъёсын и пылаз ещё пырто пивоез, кудӥз запретить каремын туннэ вузаны сыӵе ларёкъёсын, но всё равно предпринимательёс нарушать каро, вузало лушкем, нарушать каро, шуом, и уйин вузаны уг яра сое, тем более и вообще нестационарной точкаосын вузаны уг яра. Сыӵеоссэ, наверно, кулэ пытсаны. Со уж мынэ, конечно, Ижкарын но, мукет территориосын но, но лябытгес. Ёросъёсын 900 манет, нош Ижкарын 2,5 сюрс манет. Таӵе пӧртэм коньдон тыро педагогъёс эмчиос дорын арлы быдэ ортчоно эскериськонъёссы понна. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев одӥг дун поттыны куриз. Курон шараямын вал кенешонэ люкаськем министерствоослэн кивалтӥсьёссы но муниципал кылдытэтъёслэн тӧрооссы азьын. Виктор Савельев пусйиз, одно ортчоно медосмотрын огкадь услугаос, нош дунъёс туж зол висъясько, озьы луыны кулэ ӧвӧл. Элькун кивалтэтлэн тӧроез эмэскеронъёсъя одӥг дун поттон ужез толэзь куспын быдэстыны куриз. Анай кылэз утён вылысь аспӧртэм амалъёсты ужазы куто Кезысь дышетӥсьёс. Кутскем дышетскон арын татын кык удмурт класс люказы. Каргурт понна та туж бадӟым вамыш. Ёросысь тросэз школаосын 90-тӥ аръёсысен удмурт кыллэсь куштӥськизы. Азьланьтоз Светлана Оконникова. Талэн нимыз люлька. Та люлькаын пичи нуныосты возьылӥзы, сиён лэсьтылӥзы гур пушкын. Витетӥ классэ ветлӥсь нылъёс школа музейысь вашкала арбериосын тодматско. Удмурт лулчеберетлы сӥзем сэрегзэс таяз дышетскон аре гинэ люказы. Покчи классъёсын кык удмурт класс усьтэм улсын. Тросэз пиналъёс вунэто асьсэлэсь анай-атайёслэсь кылзэс, вордскем кылзэс. Семьясын туж ичиез верасько ас кылынызы, школаын озьы. Соин ик школаын ми малпаськимы но, классъёсын усьтэмын удмурт кыл дышетон. Туэ арын ми усьтӥмы нырысетӥ классъёсын, кык классын, удмурт кыл дышетон, но со сётӥське внеурочка пыр, урокъёс бере. Пиналлы тодон-валанэз кушаса сётоно ӧвӧл, котькуд урокын со ачиз пичи но бадӟым усьтонъёс лэсьтыны кулэ, шуэ покчиосты дышетӥсь Алевтина Фёдорова. Ӵапак та малпан вылэ пыкиськыса радъямын удмурт кылъя но культурая часъёс. Покчиос шудо ӝог веранъёсын, визькылъёсын, мадиськонъёсын, кроссвордъёсын визьзэс сынало, удмурт эктонъёсын но кырӟанъёсын асьсэды эскеро. Удмурт культуралы сӥзем арняын ми бадӟым концерт сётӥмы Кез посёлокысь улӥсьёслы, нырысетӥ классысь пиналъёс кырӟазы но, веразы но, сценкаос но пуктылӥзы. Витетӥ классын мон дышетӥсько удмурт кылын соосты, ми лэсьтӥмы удмурт мунёосты, удмурт дӥсен соосты дӥсязы. Удмурт кылэз предмет ӵотын дышетонлэсь Кез ёросысь тросаз школаосын 90-тӥ аръёсы куштӥськизы. Со дырысен дышетсконниосын анай кыл интые тодмато удмурт лулчеберетэн, сям-йылолъёсын, шаертодонъя но историяя урокъёсын. Соин удмурт кылэз дышетонлы покчи классъёсын ик кутскон сётыса, дышетӥсьёс анай кыллэн улӟемезлы оско. Ведь татын удмуртъёс но ӟучъёс гинэ ӧвӧл, мукет национальностен адямиос вань на удмуртъёсын. Но тазьы учконо ке быдэсак, ӟучъёс ичигес дышетэмзы потэ, а мукет национальностен адямиослы тунсыкогес со потылӥз удмурт кыл. Шумпотыса ветлылӥзы уроке. Удмурт кылъя урокъёслэн тунсыко амалэн радъяськемзы нырысетӥ емышъёссэ вайиз ини. Анай-атайёс куремъя, выль дышетскон арын но кык удмурт класс усьтозы. Светлана Оконникова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Визян вакытлэн нырысетӥ арняяз Брангуртысь черкын нуналаз кык пол службаос ортчо. Матысь гуртъёсысь сяна, татчы пӧртэм ёросъёсысь но каръёсысь калык вуылэ. Удмуртилэн палэнысьтыз но куноос ӵемысь кожало выль черкез учкыны-адӟыны, вӧсяськыны, йыбырттыны. Черк ог 10 толэзь ӵоже ужа ини. Вань ужъёс йылаз-пумаз вуттэмын ӧвӧл ке но, службаос нуисько. Пумен иконостас но вайизы, мудоръёс люкаськизы. Иконаосты али но пӧртэм улосъёсысь усто. Матроналэн мудорез, кылсярысь, Курск палъёсысь вуиз. Туннэ со доры тужгес но трос калык ветлэ. Мукет иконаосмы но туж золэсь вань, Псковской областьысь тоже вайизы кык икона, Все святые и образ Иисуса Христа тоже. И со иконаос тоже ваемын монастырысь, мужской монастырысь Псковской областьысь, и соос тоже туж золэсь. Собере калыкмы семьяен люкаськыса, семья басьтыса, и тани та мудоръёсты кузьмало, не кузьмало шуод-а, именно ваё соос черке, вань вуж иконаос мыно. Брангуртысь черк ӝоген гужем вакытлы выжоз, 8 часысен ужаны кутскоз. Лымы шуназ ке, лэсьтӥськон ужъёс но азьланьтӥськозы. Службаосмы ортчо праздникъёсы, суббота, ӝыт, арня каждый, котькуд арня нуналэ ӵукна 9 часын кутске. Гужемзэ 8-эн луоз. Батюшка кык кареммы потэ. Кыкетӥзэ утчаськом. Умойзэ. Ну, вань ини, кинэ малпаськом. Солы корка пуктом. Азбаре, черк азбаре ик. Батюшкалы юрт ӝутэм сяна, черкез котыртыны кулэ на, азбарзэ утялтыны но пыронэз чеберъяны. Ужъёсты гуртысь калыкен быдэстыны чакламын, юрттыны мылкыд карисьёслы но шумпотозы. Пётр Пушкин, Александр Бекузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ улонысь кошкиз Росреестрлэн Удмурт Элькунъя управлениезлэн кивалтӥсез Вячеслав Осипов. Люкиськон ужрад ортчоз ӵуказе 9:30 часысен Элькунысь МВД-лэн лулчеберетъя огъетаз. Вячеслав Осипов кунпуш ужъёсъя министерстволэн котькуд тубатэз пыр ортчиз. Совет Армиысь вуэмез бере ужаны кутскиз Можга ОВД-ын инженер луыса, бӧрысь кивалтӥсь каризы, управление ужаны ыстӥзы. Озьы со милициысь генерал-майор званиозь вуиз. «Кавказская пленница» киноын шудэм тодмо актриса Наталья Варлей шаерын улӥсьёсын пумиськыны шуыса вуылӥз. Творческой ӝыт Воткакарын ортчиз, буш пукон интыос ӧй вал. Наталья Варлей аслэсьтыз кылбуръёссэ лыдӟиз, кырӟанъёс быдэстӥз. Пумиськон «Кино навсегда» ӵектос улсын ортчиз. Со Россия кинолэн арезлы сӥзем ужрадъёс пӧлысь нырысетӥез луиз. Нош мукет нуналаз Наталья Варлей Ижкарысь цирке пыраз. Юнме ӧз, уго 1966-тӥ арын ӵапак циркысь сое синйылтӥз кинорежиссёр. Со бордысен ик солэн кинокарьераез кутскиз. Тодыса, что Наталья Владимировна аслэсьтыз творческой улонзэ кутскиз вал циркысен, и со дышетскемын цирковой артистка шуыса, ми солы дэмламы асьме циркез возьматыны, со соглаш кариськиз, и цирк бере тани туннэ ми мынӥськомы на черке, Свято-Михайловской черке, солэн тоже туж бадӟым мылкыдыз вал пырыны отчы черке, учкыны асьмелэсь сыӵе тунсыко объектмес. Министр озьы ик вераз, дорамы матысь дыре вуоз Константин Хабенский, бӧрысь паймытоз Авангард Леонтьев. Со Удмуртиысь хор капеллалэн чузъяськемез улсын Александр Пушкинлэсь «Моцарт но Сальеризэ» лыдӟоз. Арлыдоослы сӥзем нырысетӥез тол спартакиада ортчиз Сарапул карын. Песянайёс но песятайёс кужымзэс эскеризы пӧртэм пумо спорт амалъёсын. Куасэн бызьылӥзы, конькиен нискылазы, дартс но шашки шудонъёсын асьсэды эскеризы. Ӵошатсконъёсы быдэс элькунысь 22 командаос пыриськизы. Спартакиадаез радъясьёс, валамон, арлыдлы бадӟым саклык висъязы. Озьы дартсын, кылсярысь, дротиклэн лобон сюресэз ичиомытэмын вал, нош куас вылын финишозь вуон дыр бадӟыматэмын. Спартакиадаын вормисьёс дипломъёсын но кузьымъёсын пусъемын, но люкаськемъёс валэктӥзы, соос понна со валтӥсез ӧвӧл. Туж шумпотӥсько, что пенсионеръёс каль туж активноесь, соос куасэн но ветло, скандинавский ходьба каль туж модный соос пӧлын, и соин ик малпасько, что пенсионеръёсын всё равно капчигес вераськыны но, и туж мылы потэ вал, чтоб егит калык, егит пиналъёс мед учкозы, кызьы соослэн бабушъёссы, кызьы соослэн мамаоссы ветло куасэн но, турско спортэн но быгатэмзыя. И малпасько, что со туж ӟеч пример луоз егит будӥсь калыклы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз ортчись нунал. Выльёсыныз тодматом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.